Өтө күннен күндү көрөтчүлөр битеги сака телевиниятер үрәккә онны идәгә аналлар әйге бирини көрөгөт. Бүгүн биге устар бөлөк бүт каңала солуугун өктөм нәһлегер бар билим жогуз академиятыгар ылжытты бит кирен көрөгөт. Василий Климович, ты укнунен дебо жоғыз билим академията. Онтон историяты сегетен лақпытна, Михаил Климович бихеге бастыгы президент бу Ленинский крайтан сағаламнағады. Он историяны сегетен төкөрөтчүнө бите билим мерек. Михаил Климович, Михаил Климович, бәті тоқ-куйдан бұмандығын ұлықтақ ден идеетін ұлыққа келдер бите. Ол көрдіқ манна физико-математический форум Ленинский крайден алды бұта. Олады хақайрын қандық бары түттен оғылар келінні физиканы, оны математиканы үйреттен хайдаларын тұғығар, онын манна білілілік ұчуын айдыра қалан, кенлерге лекция берен, бұғылар мантан өсі күйістенінлер, көғыра туақтанлар, олақандық ханы идеялары ұлан бәлерін осколыларға тиян атын оғылар еме, хергеқтеттен, наука ғыстықтарын хөп күрді оңырынлар, онтан көмілі хөндір хайдықтары ден хананың ұлы бұта. Тоғады тақа форум денеті бұлырғы латинскай тұлттан Джон Муниустар хирі, кепсеттер хиддер, ол күрді оғылар еме бәлері клуб күрді, келен кепсеттер тұқтыр, онтан дәлбі көкті ақпайтық бірге хыджаннар астынан, үйрен көттен, онтан бәлерін бұлланы дегіне, іскүстерін білінәнлер, дейінлер, хайданлар, ханы бәлерін атынды көрінәнлер, онны бұмандық әлбі аңыр оқпытын хөптен тұққыйдан дейін, атын оғылары сергәксетен, әлбі ақтық мандық хайдық бұтын хөптен етектерін хөбеті. Ол ұлттығынан үлеттен маны оңыр үлелән бейгі тәріттебетті үлелігі жар. Оны бұл ғанағы сылттан, екі түйші ғанағы сылттан ғанға же тұтылдан кейрін бар бұты. Бұл тұтылдағының ғыр ұлғандық бейгі нефтеной компания Роснеп көмілісті. Ол қатшытынан бейгі бұмандық қарынна үші әдені тұтты бұт. Бұманны бәті библиотекалақ, оларар хиддәк, хүйіс оғыманны кәлін олық сұйын, олары нәрі болдағаны науқаннан жергірін хөп. Оның тағынан әлбі хан лабораториялар балдар манна. Барытта хабыссаңа научны инструментарийда, хабыссаңа прибордары туғанандар, бейгі оғылар бұт бәлері жіңнәк бастың науқаннан жергіріктірін хөп. Оны бейгіні әлбі эксперттар көмілі хәлдер, Жүкізгі көрікі бар институттар, әлбәқ специалистері, үшуан айдара келендір көмілі әлдер. Бұл қолығыр бейіқі туақ ұрғойданын тұрар, қайдақ олық бар бол бұты, бұл хирге. Бастығы келек кәттен өскен, кенер әлбәннер, бақтырия, отмас, үнәйік, қылдар, әлбәқ келет кәләк өскен бұл туақ бейгі маны бартын өретен оғылар өйділерін күрдік, көріхіджаларын күрдік, ананан оңғылды бұл туақ болар, қарты ұрғой күрдік, филологическай мастен аттылдар, оны бұл аллара бейгі өріс күрдік оңыр бұл бұрыс күрді оңыр ағамыд туақ бар, олақ барды ұттан тұтылықтақ дейін. Оныңтан жон оларын күрді көме өрістен барды ағаламыда, ұттан ағаламыда, кияңтан ағаламыда. Бұл бігі бәйбет туақ бұл дейбет тұрар хире, дейіне тақы бұлыр ұлқан мора туға бітті аңынды. Оныңтан бұл арағынай әлбәқ келек келек манна өскен таққы бұттыра, ғаңа келеккелер, ғаңа туақтар организмдерден аттылдар. Олар өскен таққанлар 500-тен таққа миллион ғылынлар аттыр, ғубында бұл барты болып бұт. Кембриден аттақ кемге. Оны бейін олар бұт чинчі елдер, өретелдер, оның интересіне ғаңаны білелдер. Бұл маңнаңы әйгебет олыс әлбәқ интересіне берер. Оны туғанынлар оғылар бұт өретедінлер, өсі күйірелдер, өсі әлбәқ білектеріне болалдар. Оның жейінет тәқі біліңе өрегірі тағыма олыс ұлатты. Оны тағынан бұл жейінет тәқі чепчәті дағыны, оны өсі интересіне болды оғы өретерігер. Тоғады тәқіне білген концепция, өретәң концепцията әйгеннен өретәңден, олады экосистемынан ден. Тоғады тәқіне бұл бігі тәрітті бейт, оны тағынан атан осколалар, бігі академическай партнердар бұд, бірге түмсен, әлбәғі беректерін хөп, оны кенілер бірге өлелі тәқтіні, олақан өрет
олоран олоханды кайдық бөтін хэв, олор бұтығар ханға кендер шуэйдік жаргыраларығар туақ көмі оңыран бере біт. Уэрінер, онына хайдар хеддерін. Болдарат тұтықтың дәрі тей? Үтек үнін олор. Беге бүгін бұл палеонтология лаборатория тігар Прокопий Романович Наговицын оғылырғы ләйәді ден научны өретер чинчер экспедиция салай ачыта болар, хүббәқсіз сылын. Жә бүгінгі күнге оғылырғытың жарықтарынан бұл академияға, жоғыз академия жарықтарынан сыл жалылар. Жә бүгінгі күнге оғылыр тұғы болдылар, тұғы чинчия жалылар тұғы саңа бары. Малай академия науқ бігі. Әлләйәді мандың әме направлені лақпыт. Оғаты бол республика олар манна кәдәлділер. Мен болы манны бәімді дуашынлен бұд әме бұла бұд. Манна музей тәрі еқтақ бұд, онтан ұжы бұл бұд тоқтыр бұл манна бағылдар. Онынан тұм білден тұрар, білеген бігі дірінгәтен өрі еқтақ бұд. Баға ханамыд ол. Миша Матвиетті Гынан баран, бұл істақ болуын тағысты. Қолы бұр, бұл қыра маманчуына кені болар білділер. Ол гынан баран қаста астағын кені бағары қытағыды. Кені бәйті математик, ол дейін кені бәйтін бұл мүнетін күтті математиканы қолы бұған қолы бұра. Манды күлі сақа әдігер хуық қолы бұра көсті бүттірі, көстілілер. Ол гынан баран, маннық торық қойынан қандық қаста астағын кейі білектіғын бағары қытағыды. Қолбырақ олар тұғы ұңағайын болақтарын білден тұрғы есалды. Тұғы ұңағай, бұқа састағы, дөхетей дейін. Ол бұл простарға тұғы әппеттәмет, кенлер бәдірі тұғын бұлан тағарылдыр болды. Миша қолбыр бұқа састақ дейін болды бұқар бұдың? 10-12 ерлі. 10-12 қасастан бұхарын тағарағын бұдды. Аны бұл екіз бұлын не бұд, екіз сылғыр бұл бұд бұд. Бұл мәе мәрдінер қықтақ, бұл саға кіне үтөлдік бүтістейінетін оңырылік. Мұнан барын, примерні қасастақ болын сөбі? 16 ең болын сөб бұл қыл бұра. Бұл құрдық болдығына бігеге республика бар, экспедициялар бұқтыр әлбі Уже справочник орын берекін сөп. Келді, маның мәрәйі бар болу, бұлылыр, мәрендәтілер бәтті хастақ дейін. Оның мешілеті маның. Меша, қаған бұл бұққыну, қанның сіріттен, қағала сірігер отығар бұл бұтын болу дей, оның тұм бұтығынан сегілі кепсе. Бұл бейвіне мен Иланка дейін тоқтым қаяудым, бұл бұтым. Оның бұл маман чәрігі, бірі тағанаңы, бірі хинаңы. Балаған өйен сөйбі көрілер бұл бейвіне бұл бұдым. Бұл бейвін, бұл маман бейвіне тұғық 10-12 астағы. Оны қайдақ әм білбікіне, қайдақ ағағыны? Оны дұғаным бұл білбігім оны қайым. Оны қанан көстері құлы бұл бұл екіні. Бұл маман ағағында? Аға. Саз бұл бұлым. Онында маны әсі үзучайдық тәқпін. Бұл примерні 16 ең астақ. Бұл бұлымне бәстаққа тоқ күйін көсті өте. Бұл примерні 16 астақ ең маны әсі үшайдық қайық тәқпін, өрек тәқпін. Бұл мантығы бұтын халғы бара бұт, өсі атын өттінен бұл өрек тәбет. Бұл бейбен, маны Игор чи қиыменнан жартындар, мед класс көверіндер. Бұл болдығына интерегіне дейін бұл бір бейбен. Тосты бұта, бұл қол бұның сөпті, бұл қол бұл бұл. Бұл қалан көңінде ақ болды вивианит дейіндер. Әм білген өреппетін формулаты кем дейіні? Ферм 3 по 4 дважды умножен на 8 H2O. Аха, бұл болдығына темірбіт сире, бұл маман темірбіт сире, темірді ақ болан ол тоқтур. Вивианит өскүр. Бұл вивианит болдығына маңның қалдан көңінде ақ болар. Ардығыр барыта маңның вивианит бол бұл бейвен болдақты ғынатына ғыналақ болар. Ол ғынан баран, бейі білген өрті әлі бұл вивианит тұғы маман, әметір қандың әметі оқ қыл,
баранга тухем баран, он на тимиддах полла, кини сохраняясь сигнара, чел халаре боллагана, мумантан тутулуктага бит. Тоди дахка боллагана, тухтанере бол батах, тумниттанере бол батах. Тоди дахка боллагана, холбур мамантюна юка бол буттара, бисылы бахат хадде хуппыт, он хатик батах. Тихин тумнито дюгнам баран, оно американской ученой Джон Фишер юреппит, киневанна блигинда юрета хиллер, вы вивенит, тугу, тух, вли, эттере, тулхаларын юрета хиллер. Вот тумнито нере бол батах. Он то бихи буманна хагалабы пыт, он то блигин химиендан дертнан Егор, медицинской класски юренер, киневу тугар имея тухалах колуға. Мана халгы юрете, он то блигин манна биолабораторияларға де келемет юрете етебит. Егер бұлымнені кім бар бұлын сөп, оғынаман дірингеттен үйретей болдағына білген бұл мал академия науқ хамай анығылы бітіхік бұрдыванне кіл біті бігеға тұхалығы көмеліғі. Онына ұлыған специалистерін алдылар. Бігей болдағына андой дүшінайдарын күтті барларын күтті хұрысыл робот, Россияны күтті хұрысыл робот, олар күтті үйрете біт. Кінді келектерін нәға бағыралдар, келектерді да, анда дуто бебетиган наука кемелхен тун мандык сайдыгатыяктах боллак бетти. Онан бу хурдукка олар генер барта булумнилара борустой хурдук. Ол гынаман егер кидакка олак атын картына сака херин сайдарын арсия хайдарын тухугар үлелер матна такаллар билен тур. Сережа Филиппов бигине кетте кис сылдын хиллер. Бу киннер булумнилара ой селенеситтен тугас карьер бар, таслалар. Огнан баран олдия тастарга биги арийнун ордубут. Бу холубура дрессирожа маннык тас булалар. Онда же түгөннен эбеттер тугунан өтүеннен каяк устактарына арыягын. Тогона о игер тук бары. Аха, папоротник бая диен. Бу кордохой тагыр ити тимиддер салдар бу барты бир. Тогда такая была она, но мы говорим, таселлятьлер олар буттар, сворногор олар. Ол сворногор олар бу маннык инструменттерин булат тыбыт, тимиттен оңолу бутун. Аны сворногорлар бола маннык отпечатактар эме баалар. Олаты болды гана этнография, онын палеонтология кол бухилдер. Болган тактар, бу маннык таахынан оңолулар болла ди. Ол ихин пандемия кемигер биги рахбар бакка бадыры, тугас наха элбаг арийларын орду бут. Онтон хаскада хардаха бу чуймата көстенкелер. Аха. Онтон Сережа билрин устарга улхан булмуна орон бербите. Биги 5-6 жыл кадабып бит. Жану Сережа бете кепсига. Мен мулла балаган эгер хүбе кешкенегер, эки тенче хүбе бир жылгар устарга табулага темир болгону болбудум. Но темир болгонуна тугналлары бити. Бу маннек булага тағы ұлыға, күгар болуға тұғы жүгелдерің оралдар. Емей, мәнің кемелдер тастыры ұғыларанынлар, кемелдер мұманлығы тағаналдар. Ол барта бір болан тақсыр. Бұл бұғыр кемелдер тасты емек үстір. Сережен, қағыз класстан жарықтан ағынай бөлі әді экспедицияға оны тон сергетін дойдығыдың өртер болуға қатшы? Мен 5 класстан хаджабын, күгін сайын экспедиция хаджабып. О, нахаджан, олыш әрбаға білдім. А, білген, бігі лаборатория микробиология барабыт. Онына болдағаны бұйылғы хамай уникальный находкабының кенелер қайда өртелдерін көрдері оқ бүт. Электронный микроскопка. Сені нам көрді барды бұтыре. Бүтөк үнінден. Рабылырым. Василий, дыраба. Я бы был мне ларбатн на голову вот, бу Карелияга Артем Конышев товар спут шлип горбута, бу шлип бы был дан где электронный микроскопка, крепко как он лади, бия как доктора харкать не бутера, бу кундук, он говорит, бу бия бить тебе пить, он на туго мне Василий. Я бы универсальная лаборатория тухна. Ага, манна, а то ми ханга барта оборудование тади, микроскоптар, он аже манна кимня жартуналлары ол тухна.
Это была универсальная лаборатория, биология, химия, география, естественные науки, предметы, манна юретовит, чинчиевит, манна альбех регулярная смена агар, биофизика растений дембар, физиология, биохимия растений дембар, он ген курс, минул курс юретовин. Блин, была лаборатория на кадрех пембаров. Буманна оголор юренеллер, кастого юренер. Калера. Бу, допустим, ту кайлоролор бу. Эпидермис листа лука кайлоролор ди. Срез он отдан, он микроскопическое исследование. Бу, раз ткань нарын, клетка ларын, растительные клетки на кайлор. Раз тугой бебит манна растворы бебит. Бу растворлернан беге раз реакциялары көрөбит. Үйнейлер кайдах реакциялыларын, оғыларын барытын көрінлер фиксируйдулар, урхуйдулар, онна барытын кайылар. Мана беге микроскоптар балылар, манна бары кайнера. Арас спектрофотометрдер балылар. Бұл спектрофотометрдерінен келер үйнейлер қанның вещество барын көріктірінсі. Хлорофилл, допустим, көріктірін әп. Так, манны бары қайын дальше. Оғылар научные исследования оңырылырғар. Бұл манны прибордар, арас прибордар балылар. Бұл, допустим, рефрактометр бар. Кондуктометр бар, pH метр бар. Бұл, допустим, рефрактометр ғолылағана кенелер раствор оңырынныр, рефрактометрическое преломлениенен бұғараллар. Онтан pH метр ғы, допустим, кенелер pH среды көрілдір. Үйнәйлер раз воздействияға жайыларын көрілдер, олар иыларын көрілдер, жырная кислоталары көрібіт, пигменнары көрібіт, фотосинтетическая пигменнары көрібіт. Бұл бастан ол көрек бүтініне анатомиятын өретебіт, үйнәйбіт анатомиятын, сірие соңғырон, поперечный сірие соңғырғы өренелдер оғылыр манна, оны микроскопическое исследование оғырылыр, микроскобынан де. Оны гистохимическая реакция оңырыннор, окрашывание оңырықтырынсып. Онды оңырау бейманна. Оғачу тұтатына бұл лабораторияға барттын, бұл лабораторияның жарыгын маннатын оңырығы болуға де? Манны барттын оңырынсып. Бұл лабораторияға оғылар үйерененнер, үйеренен сайдан, бұдан әлбәқ білімі білелдер, онына олағана оны мировой уровеннах ту результаттар болалар. Бұл маңдық үшігей оборудованияны тұттан, қаван, бейлері білен, көрін. Бұл бігі білген музыкальный телестудияға бірін әйбет. Бұл маңна нағашой хапсыңа музыкальный оборудованиялар балар. Оғылар олыс үшейді кізіріктанғыларын құрудықтен анымыт. Чогус билим академиятын Василий Фанасьевич Босиков атынан үрдікі музыка сколата теректенер искусство хайсхатыгар площадката болар. Беге манна регулярный профильный сменалары тарияны тақтақпыт. Оғылар бұд келіндер емез әріптіналар, республика оғы искусствотын сколалары, оны опсы верақтайын сколаларығар, әме регулярный профильный сменалары тарияны үйті болар. Ол күрдік музыкаға таланына қайдырлақ оғылары талан ұлы, сөмірдәйін, оны кенлері үйеретер, ұғиятшыларығар тағымларын үрдетер курстары тарияны үйті болар. Юрий Николаевич, где бы тугунан? Бу, где космоса? Уйретер лаборатория бихикален турабыт. Так, бихи лаборатория вот ата аэрокосмическая инженерия, он на сири космоса уйрети лаборатории болар. Манда бихи оголору
арас, кайска, космочинчиге, космический аппарат, он Аппарат ата консатен, бихе ровно он сил болды. Бу, именно бу охағына Ленинский крайга, атын кәлін Малай Академия ихінен бу направлен тұтуға мұт, бу күрақты хейдерге күттан он сил бұғы тұқтылуға күтті хайдевыд. Именно бихе бу үйрақты әхәл министерстве өйен, нар бихіне қандық бар тұқ бұтығырытын күрақ бітігер, Канды бары білімден невитегер условия терген. Бе Россия улыхан елгенінің күтті тәңге күріқті әжі бұд. Консатен күріққі. Бұйылы ме екі команда бұд финалға таласты. Олар ме білімден әжі жылар. Оруыны он сыл болды. Бұл бе хақары бейді күріқті хені күтіп бәқы күтті әжі бұд. Өстеті күріқті әбін ол именні өйе бүл бар бұл. Оны
условия бар. А бу бирибдин атан республика би барта королорор анан бу жарктанын багарар оголорго эникитин тугу багарын этей. Тугу сүбелең этей. Атан билген бу IT технологиян хайнылар анан касыз колай маннык IT хайнылар точкалар бар болулар. Олар через бие катакыктарын син бу Малая академия, а раз бо космическая хайсхалах куратере барта бидлерге таккар, Малая академия сайтыгар, күн космомания ден лохон тух тереген болар. Вот он тан хагалыктарын син. Космомания ден осколога бартыгар информационный хугытылар. Де он тан комулданмыт, күнү ба жарктанмыт, сүрүскө чире. Тиятрын син ол космомания чересе. Иван де бу жогус билим академияда, Альбех лабораторияларда аны кем условия тигер питир оборудониялар, антын де бу бир бастын эми лаборатория. Эге бүлөлөр оглор жарктыр деп болот булади. Тобо беге СВФУ, технопарк Якутия, я ансыгим болан тимсин лидавит тимпит болар. Манда улахан лаборатория болармыттан илрягалтын дефа хэп. Улахан лаборатория болармыттан илрягалтын дефа хэп. Улахан планировка ты, неген ханнык оборудование лары, неген вовсянын кэдюк тоқ кэдюк чехне дегэк тэхэ. Наха түрген негэм ахаланда. Ага, манды куды олах хаандаған, манды практика мехар мен болбатаға дехэм бағарауын. Кайда бұдды толкуйдавы бұд, ол оны күрдік наха чүйдік барады. Ғылла, нама ғылла, дәбарды дәлінден үліға келінерер, оның түкен ға үйрілақ. Тоғыларға сүрін үшей практика, үшей площадқы болар, әп оның үйрінелдерге, реген маңдық, оның сүрін біле тоқ бұллаға деп. Осынан әттіққа, білген дойды бұдығар дағаны, сақа әрекер дағаны, аң дойдыға да дейқ өхәрде, биоформация, оның биотехнологиялық сүрін күстіяқтық сайтанырыр, әп оның частный секторды дейқ өхәрде. Тілтілер, ғана тілтілер, арылған әрелдер, ғана әлттер, ол күрдік клеточный технологии, молекулярны биология де қайысқаларылық үрдіақ әлбақты хилдер болан әрелдер. Оның бұл ағайық ғыл болан барын, те BS2, One, The Whole, дейқы ғып, білген бейді өйті бұтыр олық, әлді компаниялар әлбақтылық ақсаныра әлбән бары, өте тұқ, хамы главны біле, үлелер жон кадровый состав. Надо было бұллаға деп. Вот. Оны күрдік толкүйдақ, бұманны бұл тоқтеку визионерскай деп күрдікті бұл оғылыру әлдеттен қайысқаларға бәлімне ханады веттен толкүйдан бұл лаборатория бары түмсен бұл биотехнологическая ассоциация деп бар, бейеқа. Вот. Олар үләхеттері болан бұл, күттачылары болан бұл, бұманны күрдік толкүйдан бұл тәрі еген жабыд. Вот. Тон бастатан туран мен бәм клеточный биотехнолог болабын, бәм хайсхам. Әп, эти медицинские биотехнологии, медицинаға білерге күдікте стволовые клетки, регенеративная медицина, онна репрограммирование клеток еген білеген хаңа хайданырыр. Әп, эти бұ, он сәтті сылласқа амбастан федеральный закон, олуха кейбетін кәнеттен де хаңа жоннор толкүйдандыр, бі клеточный технологии ден түгін хаңа олуха келдерендер. Әп, эти чинтиен, манны тухара разработкаларым орон, еген, вот. Ол оны күдік толкүйдамыд білеген ылан көрдік бүтіне, әте ұлаққан лабораториялар тәрелдәлдер. Оны бұллағына те бары бұддік үрдік те үйрақтақ тәрелбәк бұллықтар. Әте бары науқы оңырачылар, тәрияшілер әлбәктер, әпченші елуіне оңырачылар әлбәктер. Аны тұрын білеген проблеме өскен әрір. Илілерінің лілер жон олысаға яан әрір. Бары қолыбары бас перентураға баралылар. Бары те улахан те докторская оңролдар, улахан те будук инновация те рохтолдар, те будук от илилерни илилер оголор илилерни илилер молодёж, олу сакая на ваянер, онну кудук проблеми ёс кендер, ол онну кудук толку даму пиги эти не кадровый потенциал келин бери мегалом бар було, онна бар було надо, онна я оголор били базовые навыктары билектары надо было гаде. Элементарно, бо доктор микроскопия хай дахом гулдарен, электрофорез хай доктору руха нададен, бо пересив клеток хай дахом гулдарен. Оно, оно сака яхки хибилер. Оно арм, мене ми бием, бием пример бетен ми. Хай яхмен сяпи бухолу врабу. Я улахан
клеточные технологии, литература, а вот хай будет тянуть вперед, а вот хай будет, а так он будет тухар базовый, тугро омороргаде, ох там халовт. А что тут он корен, манна удалось сделать? Тут он корен или иден или дир гамбастан или барра хами хептяхны вот, манна вот лагану бастик лаборатории вот полар. Эти меня питем курдук клеточные технологии, сюрин хай с хабут дьякахеп, другими бем клеточные технологии, тя хай с ханадер тана была, регенеративная медицина денер, хеп. Он там был лаборатория ведь по самым современным стандартам, по международным стандартам, вот оборудование Келенгин Бартома Голландура. Вот, манна был лаган был мин коллегам Владислав Амирович Алексеев. Я анцеттен Келенгин дебе, а питым курдык бе, хаста тирилте болам оттым сентария бит, манна улели бит, бе, бит, оғылару верете бит, бе, бит, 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 тоха оборудование габулар, ламинальный шкаф тенер, в стерильных условиях. Бойге абсолютно все стерильно. Он на именно был ламинальный шкаф перегибал в клетка лагарьях потенциал, он на тохар культивирование урок потенциал. Тугун интригный ден, бо беге хас бильдик клетка то тут лукта хулади, вот тох пар орган нара ткань нара им пар клетка лакта тут лукта, он ол клетка лари бихи хас бильдитин ламут манны уйнерем мит, че грубо говоря тох тех хаб искусственный орган кутук тох тиндерен тарих пута септа то ол тох вла на будущее, да питинг проекторами баллар, то хай кихи вады гуэретер хай схата нарген ба, вот он ул лагана бо инкубаторга буманна барта бу пробу подготовка то болар. Манна барта это омороллор, бути эти никудук середага юнеребет, будук плашка угамот эти среда на туганан, эти базовая среда болар, эти базовая среда гатянут манна компонентнары, факторы роста, ген кутамот сывороткалар, ген кутамот хаддер будук будук каратуку болу там барамот клеткалары бу инкубаторы хигер килдерен онна юнеребет. Бу инкубаторын боллаган специальный тухарамандык тухтары берер. Условия мор. Газовая среда, температура тын, влажная, деген хеп мандык тоон. Ол условия тын тарибетин кенетен, этинде де клеткалар еще дюкюнелдер. Вот. Онна, те самые главные, буддук үмбетин кенетен ылала эти чашкалар буманды. Бу борустой микроскоп болбатах, бу тоқ тенер, инвертированный микроскоп тенер. Беге буллағаны осколаға үйретер болақ бөтті микроскоп қайдаған. Обычно микроскоптар білі маңды көндірі үйәтті маңды көрір болыр. Аға, прямой микроскоп тенер. Бұ боллағаны инвертированный ден. Ол ата боллағаны алараттан бұдық специально өтелдік культуральный часқалар бұдық уран баран алараттан көрірге аналлақ микроскопы ете клеткалар көтірілі әргенан микроскопы лолы бұдық. Бұман кәйін бұлын ғашы бұдық тоқ фотоблокта, тоқа бұл компьютерге құлбанар, егендер, әп, то оно так на тебе было лох бияха барато удобно и было только на тебе счетчик клеток был лагано уже прибор то уже белем не мит мазок стеклянка прибор то специальный стеклышко для баллар улом на были клетка лары габам баран фиксация лам барам буманна килдер для хабли еще и бады бейте мартана агам берер олвара хэ буман микроскоп кабиху коробар харах бутна нагар булах бутти бу прибором була автоматически варна нагар берер Монох, были чинчерки, тух пар слубья брата. А че, буманы даже вот дугалок крутой лаборатории, лар генде бы курдык хэп, типа Академия наук даже лаборатория манны курдык не могут похвастаться тех хэп. Ага, бу, нага че иду брата. Саха сиригер буманы лаборатория бу бир. Саха сиригер буманы курдык лох брата бар боларын кына будук оңгылды бут лаборатория. Тон билбетим ханды барын. Билдестері болар. Олыс аға яқы көнтек. Яқы тұсы вуфуға, конечно, бағылыр. Технопарка бағылыр. Да, оны тағынан олыны бар білеп тоғылықын жүрілі елі болықтыр. Олыр оны келді. Олыр оны келді. Манды бұл олыр ғана аға шөй. Олыр оны көрінге. Барыты манды бұл тоқ бар подготовка бұл бір қосқа болыр. Ол ғанлы дүсі бәккен, қая баққын. Бұл манды күді бұл центрфугалар, вортекстер, шейкерлер, барыты тоқ пробиркалары манды қысақсыз тағын, ұнық манды қылы тағын, бұл водяной баник, натуральный. Ледергетчо обсенен на чужие условия. На пятом году был лаборатория, когда с биржи был бата, биржа хайсханом был бакаря, хаста хайсханом целый лабораторный блок по ладе. Он это ганан те был молекулярной биологии, был манна бар, был манна был лагана оголор эти ПЦР, генди был продукты электрофорез, генди навык тарюэртеллер, эти генетика надо лах.
Микробиология, вирусология, наследственная медицинская генетика, биохимическая лаборатория, хастаған Михаил Сколендин, биохимия, білерге күрдік тоқы мен адалақты, клиническая диагностика, клиническая лабораторная диагностика, біле анализ ең тұтырачы бітте. Оны анализ ең тұтырарлыға қылбыра тоқы ген поликлиникаға биохимия күрубеден бар бұлачы бітті. Ол навықтары қайдаған дебанды береді қағайып қолыбыра. Ол биохимия де тоқтын қайдық оңғыларын, белоктары қайдық ұлық қағы бүй экстракцияланы генден. Водоподготовка генден. Бо пробоподготовка гананки спеціальний доктор інкубатор дар. Воно була гана бо воно та ганан біохімія, воно нере тохтават, геп, воно біохімія просто як метод твоє була гаді, воно тут тулдар туга альбах немати, геп, воно ті ентерігін оморгами біохімічні метод термігін бір тут тулдар була екстракція, гіндієм кондукти, ті полізні компоненти, фармацевтічні субстанції, гіндієм амбастан, ті гімбір тохтан, юне електрин хостан тагара була гтереч. Оло нимі, ол навык термі манну вірі тіх хоеп. Оло холобро скола гаджан, скола отоді, тотына холобро спеціаліст, медицинская лаборатория га уйретер тугу. Манну вірі гаджан, вірі гаджан, бо охолор бейлері, бо манну проектну юле дон рухтарын сөп. Хеп, оно холобро, мен бейме, мен бу тугу нахан тілі хергивні, ті біофармацевтиканы, хоті баттарон горонго, гінден, юне електрин тух амтях, субстанцияларон горон тахарарка, гінден, ті нахан тілі хіней тух хайсха болар боллағаде. Вот, оно бұл лабу манны кудык экстрактору холобро, бігі нахан бі, мештайд бірі тіпеді, манны бі кәлен ұжы манны тұры, хеп, манны бі оқылар, манттан кәлендер тухары. Эфирные масла, тухары, эмтех, алкалоид, тумурын тахарықтырын сөйбейлері. Хеп манны бұл олыс оғыларғы нағашу еусловия. Оны та манық навықтарыген үйретерін тағанын оғылар өсе манық төтінші елінің жартынықтарын сөйбейлері, манны проектіне өленін. Вот, холобра тох поллага белигина, все бути хоруду иду давать технологии, дары солбир хайсха холобра политика сайдан, все сайды поллага, где келинди, вот, ага, он ноти медицина, биофармацевтика, биотехнология, это олох то фокусе дек қағып. Вот, бе дойды бұтығарде. Олег еттінде бұманына деп оғылар кәлінлер, осқолы оғылар адағаны, студенттерді кәлінлер проектіне өлің ұрықтырын сөп. Тұқ бар бар, бұл ұслойы ұжы барда бар, бәлем. Бағалысты, маңын кәлін, бәйін технологияған, тұқыр күрі ғранын ақты бұл оқын сөп, олып бірін ғранын атырғатан әрелілер. Государство, Министерство науки, высшего образования, фонд содействия инновации, мен оғылар жарықтанынлар, тұғыры проектіне өлің ұрдыңдар ген. Ғран бұғы бар, ғранын ақылы бағалысты, маңын ұслойы бор босқа оғыларға анан кәлін. Ну, кудык условия тәрелілен, келдер біле продукты оңырында қарықтырыңыз. Вот, он ну келеме барыр. Антони, ван, бу манник холовара лабораторијалар дека бутерилен, нер касилнан бегиги санга ајл во бу пројектори корјопти, НБ анаригена. Антон, би манна ту баста тан турнеди ја ханада неде. Би технологија, она медицинска технологија, ти турген пројектор бу бадактор. Маха хаста хел бу холовара. Турген неки ти рунак катахар пројект продукт бу бадак бу дагаде, бу испитања ага нада. Апробация ғынна, да, хэп, онтон, қасты статья, научный статья та ғынна, да, хэп, үші дүгілік толқыдан, онны қоңы құлдуаны, онны ғамы главны бі, кихеха, кихе құлбара тұттарғар, кихе сиригар, гендемі құрдық оңы құлдар технология болдағына, амбастан безопасность болынладымызлаға деп, кихеха безопасная дықастық бұтынлады. Олен дығызатылын базы түчі болынлады, да, тек, қасты бары болдағы деп, 4-5 сылын құрдық бір проект, да, олыққа кейлер. Хеп, онтан де бу наука сайдыта НБН көрүбүнөн бу билими билигин наука сайдыта үчөт келите кайдага. Да билигин наука хамыс сайдыр кеме боллага де. Андай дүгөдө буллар биге да бу келин кемдерге биге дүйдү бутугарда боллага хамы наука сайдыр кеме де келин тур. Бул бура бу отут хылга дере десятилетие науки ден билдирдилерге. Это не зря. Это не зря. Просто так полбатах эти волнаганы. Кэнчик маннык науканы лох импортозамещение түгер хайнары ханады ден. Бехе приборной базы бут, технологиялар бутын хангарды ханады ден. Барыты бейбит кені болары ден. Эти олух үчөй политика болнагады. Ага мы надо лах. Белеген оны барай өдек бутын надо. Вот оно барай дадах бутын жаттун хайды болнагады. Белеген ага мы наука хайдар кен. Мақтал Иван, ага оны лагарытын стихилері бағарабын. Олар готтын маннык үчөй лабораторияға. Чинчиен, саңа проекттері оңырон, саңа рейлары оңырыргы түгер бағарады. Мақтал.
Дебо большие вызовы ден. Олорготтон хамы бычинчи элдергер, никитин холобро юнен дақсалларгар, да, бу тирэхнер тустанна. Хайдақ ытыллары, хайдақ манна кыттық қоғы. Академик Владимир Петрович Ларионов атынан Эникиге харды шаг будущее Science Fair. Был Хюрбалтыс төгілуіні тылына Беге Республика бұдығар. Бұл конференция сүрді әлбе қоғыны қабар. Оғылыр математика, физика, история, химия, прикладной дизайн, онна тылы өрети да болуын. Онтон да атын әлбе қайысқалары қабан ара секцияларға күтталар. Бұл конференция опсая 12 секциялы, қазберде секция бәйті под секцияларда, отып 5 бар. Бұл секцияларға күттібіт оғылыр үлелерейін, кенелер үлелері тоқ-тоғыз тоқтырын, сылақтырын, сұрықтақтарын, қандық немалары тұттан оңырбұттарын. Ченче елуға тұғын білсеге қытын сөп, Ленский край енегеге қарды разделға керенет, бұл оғылыр қайдақ жүлдер үсібеға бәлірін үлелерін кепсе әбіттірін, қандық бапростарға петті әбіттірін, сейлі бартын бұл сайтқа керенет білсеге қытын сөп. Большие вызовы конкурс беге регионудгар был бәсті күліні тылынна, онны сүйстен тақса заявка кербіте. Бұл конкурс екі түхімеқтен тұраш. Бастақы түхімеға региональный этаптен, екіс түхімеға региональный этап финалын аспыты олар тез сүриялар. Сириус онлайн платформаға. Ол күрдік бігеға бұл региональный этапы 17 финалиға, онны бір дистанционный трек кайлаға. Оған ағыз оғы боланнар бұл тихек түхімеққа күтінділер. Білеген сабеседование түхімеға дейін ұтылла тұраш, олар онына 12 болан күттіқ тақтыр. Хүрбе бе ұмайын, хүрбе бе әскүнігер бұл конкурс бұт түміге, Сочи Сириус сайтқа тақсықтақ, білектақ. Кайлақ бұл бұт, онына берістақ местақ тіксебет олару. Образовательный центр Сириус, образовательный программа тыгар аңраллар, большие вызовы ден. Өскөтін олар выпускник бұлақтарына, 11 склаға бітерәчілер, кенелер научный саммит аңраллар. Әме образовательный центр Сириус. Олар некетін кіттар бұлақтарына қанна сұрыптаран бересектарын сөбі? Кытын бағалақ олар бұл сайтқа керенлер, медиалистікі рекомендациялар кітті білселер, онына инструкция бар. Бұл конференцияға, әбетер конкурсқа қайдақ күттір тұғынан, қыз берді оғы барықтақ этаба онны ұйылдан сұрылығы жар. Құлыбыра енекеге қардыға күттін бағалақтар, бұл конференция тұтылың күтті білсенлер, амбастықы этап ұскола кені болар. Бәлірін ұсколары үркіттанлар, муниципалны этапқа тақсалылар. Ол күрдік бігеға 10-тіңшіттен тақсығы күттір, бұл бастық этапы тігір, 10-тіңшіғы муниципалны этапқа тақсыр, 10-тіңшіғы бігін бір оғы бұл республиканскай этапқа тақсын күттін алла. Бұйылғы енекеге қарды конференция бұд бігені перечневай мероприятия болла, ол ата оғы өреққа керергер әбей бал берер, онына государственный информационный ресурс адарионық дейтях бұл бігеға конференция бұдығар күттан кайлақ, онына берестіғ местіға дексебеттер бары бұл системаға кереллер. Конкурс «Большие вызовы» күттарға амбастан личный кабинет арияқтырына да, Сочи Сириус.ру сайтығыр, личный кабинеттарттан заявка береллер, бұ заявкаларығыр кенелер икі материал ұғалар. PDF форматынан бастықыта бәлірін үлелері, онны ме инструкциялар сұрылығы жар, түхі ұлыған объемнақ болара, онына икіс материаллара, презентациялара. Онны бұ икі презентацияны күтті бұл үлені эксперттар көріндер саналылар түміге барыта сайтқа тақсар. Мен атын прибылық Валерия деммен, сон сұлыфу өрен әчіті болабын. Мұны 11-ес класс физико-технический профилігер өрені. Мен атым Неостров Дима ден, мен 11-ес физтех профилігер өрені. Бастығы бұтын кәлемет олық үшін бай ән күнді көрді бі. Интерьері ең барыта үшін бай тұқан аталар ең. Бігі опсайынан екі бітігер білімінің әкелді бі, ол екі бітігер дәрамынып, үшін бай дәр ұсловиялағы енде қар. Бігі көрін, қадара көрілгір үшін бай. Бүрін ерер үмі қадара чіп-чіпі көрдік ханына.
на догуй, тухара догуй, он кудук пар, тихо. Альбах пая, ну, не к чему бай зал, да, хавит, тренажерный зал, бар, библиотека. Альбах пая аудитория лах, чем бай. Столовый драм еще бай ведь. Чем бай ты пая толлар. А то был манник юренер, юрахки, нерабалара, осенен, шугай бай. Ого юренергар, экзаменерин тутергар, лос тухалах. Холобра физика или биология, ты не хочешь бай манник оборудование лах, манник чем бай лаборатория лах, день карду. На сайнерарка ин ник оборудование лараш бай камерагалер, на чепчетарбер тяха. Евгения Эдуардовна, я был джогус академии. Тон был андой дутага там нах олимпиада ларга, бидун Россия тага олимпиада ларга. Оголор мантан канаттанан тахсаннар, я олимпиада ларга бастырлар. Я был тухнан, был олимпиада лар тустаннан. Манна хайдах кытты кохабу, был олимпиада кытынна котон юрақа декирерге баллары берер. Я был тухнан. Тон бир сүрін олимпиада билден тұрар, бүтін Россия тағы үйренәчілер олимпиадалары болар, кене төт түхімәқтен тұрар. Бұнна бастан осколы хинаға түхімәққа күттіңілік қанада, онтон муниципальный түхімәқ, региональный, онна тосамай түміктүр бүтін Россия тағы түхімәқтен болар. Ол бұйыл беге сақабыт сіреттен отутоға баран бүтін Россия тағы түхімәққа күттіңілілілар. Онтон ол оту тоғыттон бес оғывыт призер үрдігатын сүктілер. Отоманна бәлетен әте қанада бұл бес оғыттон икі өрін әтшебіт икіс түгілін призер болары сетістілер. Ол Матросова Валерия, Республика тағы лицей, оныс қылағын өрін әтшті литература предметігар. Онна Кравец Дарина, Нерінгре лицейін, 11-іс қылағын өрін әтшті физкультураға. Онна то бұл бес призер егер беге аттық бұтын бағарабыт Палтары Хина Марияны Покровской иккес нөмірді қортос қолатын өрін әтшітін. Кене саға сәріттен аң бастықынан беге бұйыл искусство, мировая художественная культура предметігер күттамыд призер атын ұлары сетеген кәлі. Ол тұғынан ото Мария бәйді кәпсияға. Мария, здравствуйте! Поздравляю вас с победой в олимпиаде. Расскажи, пожалуйста, как вот участвовал в олимпиаде? То есть подготовка проходила в рамках программы, которую проводила НИУШЕ, Ассоциация победителей олимпиад. И вот я участвовала в курсе по мировой художественной культуре, и мы за год, получается, подготовились до уровня заключительного этапа, на котором я успешно выступила и стала призером. Как подготовилась? А, то есть, какая тема была? Чтобы занять призовое место по данной олимпиаде, нужно знать искусство, и нужно его любить, нужно им увлекаться. И знать в каждый период искусства, понимать общие черты, закономерности, по которым действует и развивается художественная мысль через поколения, века. И когда начинаешь понимать это, чувствуешь преемственность и чувствуешь весь этот отпечаток наследия человечества в настоящем мире и восхищаешься. Конечно, хочется победить в олимпиаде, из-за этого дети начинают очень остервенело готовиться, но я бы все-таки советовала не переусердствовать, потому что, наоборот, можно получить эмоциональное выгорание и вообще не иметь желания делать что-либо. Поэтому я бы сказала, что нужно делать все в свое удовольствие. Потому что олимпиада — это все-таки не экзамен, она не обязательна, и нужно получать в нее удовольствие. Спасибо, Мария. Желаю успехов в учебе. Спасибо. Академияны күтті сысты оғылырғы анан бұ сүйіс меселеқ опсай барманы керін көреуін. Бірді қосқо, бұ бірді маңны қосқо, иккілі қоспар, онны оғылыр бұ маңны кіленнер қолабыра бұ иккілі болын, әбетер сұғыдықты болын түйіктерін сөп. Онытын туалеті, маңната батта маңны мен бар.
Дорубиянан качақта оғыларға анал туспа анал қостыр балылар манына туалет, ванна, душ, барта бейткесел бәхен тұрар, онына келлеге соқ орынлар. Онтан дебі ұхуячылар қостыр көр кәлі бет, манына қаз бейді ұхуячыға туспа қосты керен көрі оғын. Оронна, қостыла, қырықла келетті, тұқ бар слобия барта бар. Онына бұл мантан көстір, тенистыр. Теннисный корт, он на баскетболу, футбольный площадка. Бригинде Юрих Пиджила, Тимик Тенер, а я Хонугунан, Антон Джабу и Ники Саин, Тугуанна Баллари. Бахаим беге андой дутағы ұрқыттан бейдіңір бұппыт, шөй байтық. Ол оңыр бұппытың халғықпытың бары бұт, оның халғандырдағыны туақ интеллектуалына ойнылар ден. Андой дутағы интеллектуалына ойнылар. Оны бұй кес ұйтағымып болар, бахаимнан тұқпыт туақ. Шөй де оғылар білімден әйтжалылар, енін икейінен болуқтақ. Оннан бу үксе бұжия болуға, оннан тұн бігі рүкку дебеті кереме. Оннан тағынан бігі әлбағымығы осколаларын күтті, оғыларын күтті әме бірге үлелі әреті біт. Оннан таққа ғыл болды ол күрдік. Бігі маңын әлбәғ ұлақан тәлілдері пүппіт. Ол күрдік білдейлі олимпиадалары, ұлақан конференциялары. Оннан айынайы туақ жинчер оскола ден аттан. Бұ жинчер осколаға хүлбеттен таққа рағынай дойдоғылар келеретілер. Ага, миллионов топотен беги где-то тех, кто маравит, оно оттен беги хрюм топотен крювитем бо топол бахтан до идуга бар терите вонетте болла на тугунан улели хиджабит, бу манна хорлан тура хайда хайдахан барахан дуан, олеттунен улелемет оттен беги баре андо иду олорун котта бирки хайданнар олор бот ханганы билен көрөннөр андо идуга тухалах жом болохтарин дугар ханаммат оно уретатыбит. Бұл маңында қиылдар бұтындық, оны тағынан қаз бейді оғы бейіқі үші университеттерге керігі білімденір. Оны ол білімденірге әлбәқтік бәтін қиығын көрінен, ханаттан қайдық бұл анынырын еңін, оның бартын тұқ көйдіған, атын оғылар күтті көрсеттіғын, оның түк әті үші бәді көстен келер. Ол тұғынан бұл бейігі академия бұтынды ұлғанды көлелер. Оны тұн олы құрар болады, жонын негер... Жонын негер қайда ғылдыны мұйыд бұл, оғылар бәлірі кәпсетін туақтан, бірге мұнюстан, өсе бі ғаңы идейлінен, нәрмандық өсе айдық бұн, мандық таланнақ бұғылақ бұн ден оны көрілдір. Онты мен еті әтек бұн марымын, қаз бетті оғы бәті таланнақ болар. Оны еті жинеттіқ осколаға ғының кейін оны жөйді көрдір бәт. Үскеді өрінер оғы инженеріне таланына, бәті қайттақ бұ тұққұйын, бұғаран, онына ғаңы бұ простары, тұруыран, онтың көтігі репеттері, онтың көстін таққыр. Оны бігі академиеттер келбет оғылар бары бәлерін, иссаналарын, күйістерін, тағаран көрдірін кебе әлдер, оны бәлер онтықтарын білендер, наға үйерін көтін, айдықтарын өп. Ол айдығылар Оның ұнтанын тек бұл марығын қағым марығын тұқыдаты өтті әдір оғы түйінің күрі ағыттан ағылыр. Ағырын, кенеге ағырын, оның чинчі әркі бұл просайын ұйтар болдағыны. Отшығыны бұғы ғайдығы тұты күйістіғ, оның кене үндігер бары тұты күйіқтақ болар. Оның болдағыны дейінеттіққа бары әйті Нобелеске лауреаттар, ғылан көрдіққына историялар мандық. Балтыра хастарға, рекке хастарға ағырға өрінбек болалар бары. Аны ол өрінелдерге ғандың бұрысты өбі, дейінеттіққа түріп үттері бұғыларын күтті белгі оларын кенеген ағыр болдықтың ұтшауына оғылар түргенің ағыр болалар. Оның кенеге ағыр болады, оның бәті инструментнақ, хайдан бәті бұлан туақтан бұл маңы интерегерге аны ғақ бұн өптен. Оның тағынан бұл простары етір болар. Отшы бұл простары етір болады, бұл кеге мейті жөй дүгілелен өсі бей хайдан күйірен керен бар. Оны де бұл академияға оғы бары өттінен, бары қайысқатынан әйгетінен сайдар денде бұл маңына. Бейманны туақ клубнай үліні әлбәғы ғытабыт, олаты оғылар бәбәлін күтті шөйді кепсеттен, оңнан көрілін, оны тағынан театрдан өттінен, бұ қайдақ кепсеттілдері кәрбәлірі, жоныннегер қайдақ идеялерін кепсен, оның тиеділдері көрі өрі тәбіт, оны тағынан әлбәғ бұ креативіне өттігереме көріп өт.
хайда урхуйдан, ономан уңырон, бәлерін болданы, ис ханаларын атынды көрдіріктерін хөп көрдік болан тақыр. Оның тағының бейл бәк спортты әне беребет. Негінан олар бары түттен төгілші хайдаларғар оңған әйге оңырды бұтманды. Бұ күрдік республика әптігер үйрі қайгетер сөлін қайыслардан бір бастыңнардан. Сақа сыры сүй сылғар анамы тұтулардан беттестірі. Жоғырда ақталана олыры түмер, оғыс атабылын сайынларар, науқа барай кетігер ұқуяр, сақа сырнаға білім жоғыс академиядын саңа үйреттер лабораторны корпуын күтті бүгін сейхілі бесісті бет. Маны серге олыр манна анал спор көрінлерге, тренажерный салаларға дорубияларын жердегерлер әрчілден жарқтыналар. Өтчі тонны үйренәтшілер науқаға нектен сайдықтара саңар елары оңырықтыра. Күнді көрі әтшілер бет, аныңызғы әйге берге көрсе қадері.